Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma Leqbayel, mreḥba yis-wen. Uqbel ara bduɣ lehdur ɣef ddeɛwa ara nefsi iḍ-agi, bɣiɣ ad ken-xebbreɣ ɣef kra n ddeɛwa nniḍen, yeɛni ɣef tebratin-nwen. Llan wid i aɣ-iketben itettun ad uqmen ladras ɣef tabrat, yeɛni lvilaǧ neɣ temdint anida tzedɣem. Ma ur tqeblem ara leǧwab i tabrat i aɣ-tceggɛem, attaya ssebba, tettum ladras-nwen, ur nezmir ara ad awen-nerr leǧwab. Ur ikfi ara diɣen ad tuqmem ismawen-nwen lakked lvilaǧ anida tzedɣem. Rnut isem n uzniq lakked numiru n uxxam anida tzedɣem. Yerna, ma tketbem ladras-nneɣ d tajellabt, ur ketbet ara Monte Carlo, ala xaṭer mačči dinna i nella. Nettqellib tibratin-nneɣ di temdint n Grenoble, mačči Monte Carlo. Ɣas nehder-awen deg Radio Monte Carlo. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tura, ma ur tqeblem ara leǧwab i tabrat i aɣ-tketbem, ɛawdet tikkelt nniḍen. Ḥadret i wayen i ken-nniɣ, dɣa akkagini ad neqbel tabrat-nwen, kunwi ad tqeblem leǧwab d taktabt i aɣ-tessutrem. Tura, ad nuɣal ɣer lehdur ɣef lehlak. Imkun llan kra imuḍan iḥessisen iḍ-agi, ad ken-yefk Rebbi ccfa, ncallah. 20 yuma-agi nettmeyyiz deg nnuba-agi lehlak lakked ssebba-s. Lukan mkul yiwen ad yaɣ awal Rebbi s lekmal, ad itbeɛ lqanun i d-ifka Rebbi i Sidna Musa zik, ur ittili wara annect n lehlak i yella gar leǧnas n ddunit. Iḍ-agi ad nmeyyez aṭṭan yesɛan ssebba-s deg uɣilif d lxuf. Ḥaca d ṭṭubat i yessnen acḥal imuḍan i d-ittasen ɣur-sen, sɛan i ssebba lehlak-nsen lxuf, anezgum, lɣucc, ancaf, tismin. Acḥal d abrid d wul n bunadem ilan d ssebba n lehlak-is. Win yesɛan nnḥas deg wul-is, izmer ad yesɛu imiren lejraḥ di lemɛida-s. Imi ḥeẓqen iẓuran-is, njemɛen aman isemmamen iḥerqen lemɛida-s, armi ittuɣal-as d lejraḥ, ittarra idammen. Neɣ imken ad s-d-yuɣal d lehlak nniḍen, ɛla ttemtil tuɣbelt, neɣ ad yehlek iẓuran n wul-is, izmer diɣen ad idderɣel, neɣ ad iggugem bunadem ma yejmeɛ lɣucc, nnḥas, neɣ tismin deg wul-is. Amek akkagni? Win yugaden neɣ win izeɛfen, ittḍeyyiq wul-is armi ur teddun ara deg-s idammen akken i ilaq, leɛḍam-is helken. Daymi, win yettagaden, iqerḥ-it usemmiḍ, ittergigi, ur tteddun ara deg-s idammen. Akkagni diɣen bunadem ittuɣalen d awraɣ s zzɛaf ilan deg wul-is, ttḍeyyiqen iẓuran-is armi ur ttɛeddayen ara idammen. Win ilan dima deg lḥal-agi n zzɛaf neɣ lxuf, ittuɣal-as-d lehlak, ala xaṭer lmefaṣel-is xuṣṣen idammen, ur zmiren ara ad xedmen akken i ilaq. Akken i d-yenna yiwen, mačči d ayen i itett bunadem i t-ittarran d amuḍin, lameɛna d ayen i itetten wul-is. Iyyaw ad nmeyyez amezwaru lxuf, ala xaṭer ulac win ur nessin ara lxuf deg ddunit. Akken i ttdawiɣ di tmurt n Leqbayel zik, tilawin ttawin-iyi arraw-nsen. Cfiɣ ɣef yiwet teqcict isem-is Malika. Tekcem ɣer texxamt n ddwa, teqqim ɣef tigecrar n yemma-s. Tebda tettergigi, tettru s leɛyaḍ. Yemma-s tefhem-iyi am akken ur ḥebbsen ara deg-s iriran i ccher u nnefṣ, lameɛna ur tesɛi ara tawla. Taqcict-nni tuɣal am uxeclaw, annect i tedɛef. Teččur d lḥebb, d tawraɣt am lmegget. Steqsaɣ yemma-s cwiya ɣef wayen iḍran deg ccher-nni, tenna-d bdan-as iriran imi tebda likul, imiren iffeɣ-as lḥebb. Acu d ssebba n lehlak-is? Ɛeqleɣ d lxuf i tt-ishelken. Ur tennum ara leqraya. Tefreq ɣef yemma-s d axxam-is ay tennum, ur tessin ara tacixet-is, dɣa tugad deg ddunit-agi tajdiṭ deg-s i tufa iman-is. Nniɣ-as i yemma-s ad tt-tejmeɛ deg uxxam-is i 8 yam armi teḥla. Fkiɣ-as kra n ddwa lfurṣa ad tessu, dɣa teḥla. Ur iwɛer ara lehlak-is nezzeh, ssebba-s d lxuf. Akken ay tuɣal ɣer likul, ḥebsen deg-s iriran, tuɣal tennum tacixet-is, tennum lḥala n likul, ikkes-as lxuf, dɣa teḥla. Mačči d igerdan kan yettwaɣelben s lxuf. Yerna lehlak umecṭuḥ lakked lehlak umeqqran kifkif. Lxuf ittuɣal-as ssebba lehlak. Lameɛna, win ibennun ɣef lsas iqwan n wayen i aɣ-isseḥfeḍ awal Ṛebbi, ur ittwaɣleb ara s lxuf. Ittwakteb deg Inǧil, lxuf deg-s lɛatab, lameɛna ulac lxuf di lmaḥiba. Ɛlaxaṭer lmaḥiba ikemlen tessufuɣ lxuf. Taqcict-nni akken teqqim ɣer yemma-s i tt-iḥemmlen, ur tderru ara, ɛlaxaṭer ur tettagad ara. D tidet, ddunit n tura tella d ssebba lxuf i win ur nesɛi ara lsas iqwan ɣef ara yebnu tudert-is. Lameɛna argaz d tameṭṭut itteklen ɣef Ṛebbi s lmaḥiba-s i bunadem itteklen fell-as ur ittagad ara. Yesɛa laman belli Ṛebbi illa, yerna d Ṛebbi ixedmen lxir i lmumen itteklen fell-as s laman ikemlen. Ittwakteb Ṛebbi d lmaḥiba. Lmaḥiba Ṛebbi teḍher ɣur-neɣ imi d-iceggeɛ Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer ddunit, iwakken ara nidir yis. Deg tagi ay tella lmaḥiba, mačči imi nḥemmel Ṛebbi, lameɛna imi i aɣ-iḥemmel, iceggeɛ Mmi-s neɣ ṣṣifa-s ilan mebla ddnub, iwakken ara yuɣal d timezliwt lexṣaṣ i ddnubat-nneɣ. Ma iḥemmel-aɣ Ṛebbi akkenni, ula d nekkni issefk-aɣ ad nemḥemmel wway gar-aneɣ. Win izedɣen deg lmaḥiba, izdeɣ deg Ṛebbi, Ṛebbi izdeɣ deg-s. Ulac lxuf di lmaḥiba, lameɛna lmaḥiba ikemlen tessufuɣ lxuf. Sidna Ɛisa, win i d-iceggeɛ Ṛebbi ad ikkes ssebba mkul lxuf, yeɛni ddnub, yenna-d: "Ur kem-ttanfeɣ ara maḍi, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi." Ihi, win itteklen ɣef Sidna Ɛisa, izmer s ẓẓur ad yini: "Ssid d amɛun-iw, ur ttagadeɣ acemma." Sidna Ɛisa tura yedder. Uqbel i iruḥ ɣer igenni, yenna-yasen i wid i t-itebɛen: "Ul-nwen ur issefk ara ad itḥeyyer, tumnem s Ṛebbi, amnet yis-i diɣen. Aṭas timezduɣin i yellan deg uxxam n Baba. Aql-iyi tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan, ad d-uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ, ad tilim ula d kunwi." Ay atmaten d yessetma, ɛni llan kra yid-wen iḥessisen iḍ-agi, ittwaɣelben s lxuf armi thelkem? Thelkem ɛlaxaṭer ddunit-nwen tneqlab merra, ur tesɛam ara lsas iqwan ɣef ara tebnum, tuggadem nezzeh. Ẓewret, ɛlaxaṭer Sidna Ɛisa d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem, ur ittbeddil ara maḍi, akken ttbeddilen at ddunit. Ittwakteb, win itteklen fell-as ur ittneḥcam ara, ur ittwaɣleb ara s lxuf, ɣas tneqlab-d ddunit-is. Ula yiwen ur izmir ad issers lsas nniḍen ala win ittusersen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D win ibennun ɣef lsas-agi izemren ad yini s ttaḥqiq, la lmut, la tudert, la leḥkwam, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la ula yiwen n lxelq nniḍen ur izmir ad iyi-ifreq d lmaḥiba Ṛebbi ilan deg Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb wawal Ṛebbi, lmaḥiba teǧhed am lmut, tismin iweɛṛen am uzekka, qessiḥit am irrij iceɛlen. Ṣaḥ, tismin ḥerqen deg wul n bunadem armi yehlek. Tameṭṭut yesɛan takna deg uxxam yid-s, ur tettemlaɛi ara yid-s imken i ccher, imken ur ttemlilen ara maḍi, mkul yiwet s texxamt-is, mkul yiwet s lkanun-is. Ɛni ila lefṛaḥ deg uxxam-nni? Ɛni tella lehna? Lḥala am tagi teslek wid merra izedɣen axxam-nni. Neɣ tamɣart ittasmen ɣef tislit-is imi iḥemmel-itt urgaz-is, tamɣart-nni ad tuɣal ad tessehlek tislit-is s yiḥeckulen, yerna ad tessehlek iman-is s nnḥas ilan deg wul-is. Neɣ llufan ittuɣalen am lmegget mi ara ternu fell-as yemma-s. Ɛni d tilawin kan i yettasmen? Sidna Sliman yenna-d di lemtul, tismin sserfuyent urgaz, as-nettɛar ad yili mebla lḥanna. Acḥal medden yettruḥun ɣer ṭṭbib s lehlak n wul, s lehlak iẓuran, s lehlak n lemɛida, s tuɣbelt, neɣ ur asen-yeɛjib ara lqut, ḍeɛfen, alaxaṭer ḥerqen tismin deg ulawen-nsen, ččuren ulawen-nsen d wurfan, lɣucc, ḥaren asen-rren ttɛar i wid i ten-iḍelmen. Nesla seg Lina, lmaḥiba tewɛer am lmut. Ɛni tewɛer lmaḥiba? Acu i iweɛren ma mačči d ddeɛwa-agi, yeɛni ad itbeɛ bunadem lqanun n Ṛebbi, i as-yumren ad iḥemmel aɛdaw-is, ad ixdem lxir i win i t-iḍelmen. Lamer-agi yewɛer, lameɛna yelha, ittili am ddwa i win i t-itebɛen. Alaxaṭer win ixedmen lxir i uɛdaw-is, yesɛa lbaraka Ṛebbi, yesɛa lefṛaḥ d lehna n wul-is, dɣa ur ihellik ara. Mačči deg ufus n bunadem ad yerr ttaṛ i win i t-iḍelmen. Ṛebbi yenna-d deg wawal-is: "Inu ttaṛ, d nekk ara ikafin." Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid i t-itebɛen: "Ma tesmaḥem i imdanen ddnubat-nsen, Baba-twen ilan deg igenni ad awen-iɛfu ddnubat-nwen. Lameɛna ma tugim ad tesmaḥem i yimdanen i ken-iḍelmen, ula d Ṛebbi ur awen-iɛfu ara ddnubat-nwen." Acḥal yid-wen iḍ-agi ur tettemlaɛim ara s lǧiran-nwen alaxaṭer teqqarem ḍelmen-awen? Imken aseggas-ayagi ur temlaɛim ara, armi ḥerqen deg wulawen-nwen lɣucc d nnḥas, armi thelkem. Lukan mkul yiwen ad itbeɛ lqanun n Ṛebbi, ad ixdem lxir i win i t-iḍelmen, ad iḥemmel aɛdaw-is, ddunit-nneɣ ad tbeddel merra, ad tili lehna gar leǧnas n ddunit, ad yili lefṛaḥ. Ittwakteb: "Ul iferḥen d ddwa yelhan." Wi ara itebɛen lqanun am agi? Sidna Ɛisa yusa-d i wakken s lmut-is ad aɣ-ifdu seg ddnub i aɣ-isxeṣren. Yusa-d ad isenger ccɣel n Cciṭan deg-neɣ. Qeblet leɛfu-ines, dɣa ad awen-d-yefk tazmert ad testaxrem ɣef lɣucc, urrif, tiḥila, rregmat, imeslayen icemten i ken-issehlken. Ad tetbeɛem s tazmert-is lḥanna, lǧuda, ssehla, ṣṣber. Am akken i awen-iɛeffa Lmasiḥ, ttmismaḥet ula d kunwi. Lameɛna nnig leḥwayeǧ-agi akk, lset lmaḥiba, ilan d icidi i ukemmel. Lɛafya n Lmasiḥ ad tselṭen deg wulawen-nwen, ilit d imqenɛen n lxir. A leḥbab, tessnem ddwa-agi, tjerrbem-tt? Ḥaca d win ara iqeblen lɛafu n ddnub s yisem n Sidna Ɛisa, ara yeḥlun seg lehlak i d-ikkan seg ddnub iselṭnen deg wul-is.